Keeta apa entoki najo irmaasai ilang'eni. Naa ore ilang'eni netiu duo anaa brainstorming entoki naishori nalikini apa inkera peetum aiteng'ena ate netum ateng'ena oleng tiatua orkuak wenkutuk olosho lormaasai. Kaisho taata tendorrop ake lang'eni aare okuni ong'uan paa ore ake tiai rishata naitoki alotu aitoki ake aisho kulikae kumok. Ore tenkitanyanyukoto naa keji apa amaa teneyieng'i enkiteng aing'ae oshi nang'as anya teneyieng'i enkiteng? Ore peeyieng'i enkiteng araki enker naa ore oltung'ani ong'as anya naa enkalem, enkalem. Nikintokini aajoki kaa kiring'o oshi enkiteng nalio eishu enkiteng nemeitoki alio teneye? Naa keji eluboto, eluboto. Nikijokini kaa kiring'o oshi naa teneyieng'i enkiteng nemeipurupuro? Toolikiaki duo. Entolit. Amu keisudoro naa neeku ata teneipurupuro kulie kiri nemeipurupuro entolit. Kaa kiring'o oshi eipotieki enjore? Laras, laras. Nena tokitin apa ejo irmaasai ilang'eni. Ira ng'en? Ee. Nagilu nyoo? Karkuba enkidong'oe. Nikinteruni taa aliki imbaa naijo nena. Naa sidain tenikiyiolou kuna tokitin pee kitum dii ake amu ore taa dii tipat enye naa enkutuk pee kitum aatudup enkutuk ang. Najoki ashe oleng, subscribe tenaa erishata edukuya pee kipuo dukuya amu kaitoki ake alotu ayaki kulikae ang'eni. Ashe oleng.